Jangan ke mana-mana, nonton terus Dewata Bali Channel untuk momen luar biasa yang ada di Bali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Dari vlogger. Yeay. Sampun nyumbah Ida Buana. Muanyorang ring lingsir. Pati tabung katrobos macan malolo peluh. Terus, terus, minakadi jengah hérangan kayun Palungguh. Panten panjang kali lebar niki tuh. Panten duwé, Pak Lemos. Waduh. Engkén tuh, mekaran. Sayan, sayan, males, males menjadi. Nih, mangkin punapi? Terus? Ngantian purun pisanang geni. Jani nah. Sing gulungan waké kal napak sira jagal mangsa. Nih, Gusti jagal mangsa teka mai. Kalau mati aku dosa kurang pati. Bapak gedé. Apan gedé san dosan nyainé. Orang suk Sang Hyang Kalantaka kembali kana nganggo sira. Kerja. Yé. Alon, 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 aduh. Yé. Alon, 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 alon. Alon, alon, Gusti Patih. Alon, alon, Gusti Patih. Hei, hei. Alon, alon, aduh. Becikan, becikan, becikan kayun, alon, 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 alon. Alon, Gusti Patih. Alon, alon, alon. Padaman, padaman. Padaman, aduh, padaman. Ampura titiang purun ngojah minakadi undangan pawecana Walunata. Yéh, dong ada tamu mai teka ka umahné Walunata. Luar nian marga raja kaya mangké. Wah, marasa andel tekén padéwékan bisa teka mai kecil. Wani anu dadangku. Wani nepek kanti rasa ragan manira bisa kanti teka di dadang pules, so. Oh, apa itu? Wah, marah aku ni. Ada rasa nyén cai. Wah. Makumu-kumu natan pawulu, tuju ingan. Yé, dong gelar-gelur dong sing nawang, nyai, nyén, nyén. Iya, iya, teki nurut tuannya. Tapi wijan Kadiri Raja. Jagal mangsa kang pepasi. Ulung, tinggal. Mirip cing nyai engsap, né tabé wijan Kadiri Raja, jagal mangsa, Gusti Patih jagal mangsa. Ané teka mai, engkén. Kau ingat, kau ingat. Sekarang, sekarang bayun, Nyai. Jagal mangsa, baik. Apa, apa, apa orang cai? Jagal mangsa gitu. Oh, sinuwun, oh, satria mau tamu. Dewa lo yen kene kamatu. Tuduh kesatria itu kita malah. Kesatria utama awaké orang gitu. Yén kéné bikas cainé nepek anak dak pules, sehingga kesatria utama adan caié. Hei, hei. Apa? Menawa kita datang dulu. Tangkas satria utama. Anu nguling sastra, musuh wenang liduh. Kita liak nista, amoleh kita mati taruh pajah nagara. Mirib Nyai Engsap. Dija ada kesatria kal mulih né ketok-tok permisi tiang mau membunuh. Sing ada kekéto yén adané anak kesatria kal masiat, ada kesempatan matiang. Itu. Kita liak nista, amati-mati wong tan madosa. Iya, iya, teki, abéla pati, dinutur ring tekapira, Hyang Mahayatura. Wipraya merjaya. Nyai liak nista, Nyai. Nyai ngematiang anak sing lah pelih, ngenak ané sing sebanding, lawan Gusti Patih Jagal Mangsa. Né kal mula siap ngematiang jiwané. Bener. Nggih. Jagal Mangsa ya itu. Menawa itu tanu rekaman sira sira anu mantuk ayu mangsa. Yéh, cai Jagal Mangsa. Mapan mirib cai sing nawang nyén nénéné Walunaja. Yén salana sira Sri Walunaja mawi kena perwata di kandang jagat kayu. Rekaman parisana. Wih, merasa salah tuh, sama ada apa di kandang ya? Mapan ngelarin minakadi Aji Ugig sing ja tanpa dasar, apa mawinan ngelarin Aji Ugig Walunaja? Kéto nya. Apa? Apa né ngranang? Ngranang tuh. Orang, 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 Pak Tawang, ini maksud ini. Apa anak kue para jana, lempas dening sesana, lempas dening restu, kuda restu, désa restu. Oi, mata, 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 kanang déwa. Mapan sing ja lén adané Walunaja ngelarin Aji Ugig mapan kénkén. Di manusa liu ané lempas tekén sesana dadi manusa. Kéto wenang I Walunaja. Yén ning samangkana rekaman para jana, wenang sira Walunaja. Wong berjaya, wong restu ya Tuhan. Sing ja ngawag-ngawag I Walunaja ngamatiang anak tan madosa, yén mapelih manusa pasti katadah bani Walunaja, kéto jana. Wong mati apa dah? Kénkén né. Yukti kapinawa kaurura karo, mabener kali sabda kata. Gimana? Apa ning ulun dinutur di tekabin kelarkan kinatio, abéla pati kadang jadu kabin. Mangkilah, pada cento kakena kawisayaka. Saja, saja cara munyiné. Kéwala kéné, né Gusti Patih Jagal Mangsa pinaka duta mula kal matiang jiwané. Jadi dong lebihan munyi, étéang kesaktiané, mai wesiat. Mau perang tanding, pang sing bocor, pang sing bocor, jadi. Sama kali lah, kena, kena. Pang sing lebihan munyi. Terus, terus, terus. Terus. Alon-alon, atuh, alon-alon. Alon-alon. Alon-alon.